Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā. Yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā ṭhapetvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ime kho yakkhā apekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ saraṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce hina bhagavā enañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nābhaguttāṃ dhāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā piyaṃ amanāpaṃ. Bhante bhagavato sāvakā. Araññe vanappattānipaṅtāni senāsanāni paṭisevanti. Appattaññāni appaṇigghosāni. Nijjanvā tāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Attharantī uḷārā yakkhā nivāsino. Ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā. Tesaṃ pasādāya. Uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ. Upāsakānaṃ upāsikānaṃ. Vuḍḍhiyā rakkhāya abhihiṃsāya phātuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ veditvā. Tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa navatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato moggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yassa cuggacchamaṇassa saṃvarepi nirujjhati. Yassa cuggate suriye divaso pavujjhati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tassa jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati nācca gītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītyā dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicc paṭicca bandhūnaṃ. Purato navattaṃ te mahantaṃ vītadhāraṇaṃ. Namo te purisāyañña, namo te purisuttama. Kusalena ameggathe. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā evaṃ vadema te jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccaṃ tepi suṇāpetamaṅsikā. Pāṇātipātino luddhā corā nekatikā janā. Suṇitvā dakkhiṇādisāṃ iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nacca gītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāyañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā. Yattha choggacchamanassa divato pi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvareti pavuccati. Rāso pi tassa gambhīro samuddo saritūdako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritūdako. Udito nā pacchimā disāṃ iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati nacca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesañca buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāyañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā vandemā se jinaṃ vandata Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena uttarakurūraṃ vā māneru sudassano. Manussā tassa jāyaṃ te kamamā apariggahaṃ. Na te bījaṃ pavapanti nāpi niyanti naṅgalaṃ. Kaṭṭhapākimaṃ sāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulappalaṃ. Kundikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Atthi yānaṃ assa yānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsā dādivikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagaraṃ āhu antalikkhe sumāpitā. Aṭṭha aṭṭha kusināṭṭhā parakusināṭṭhā aṭṭhapuniyā parakusitnāṭṭhā. Uttarena kapivanto janogamaparena ca. Nava-navatiyo ambara-ambaravatiyo āḷakamantā nāma rājadhāne. Kuverassa kho pana Mārisa mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇṇoti pavuccate. Paccesanto pakāsenti tatolā tattalā tatotalā. Tojasi tejasi tatojasi suro rājā kariṭṭho nemi. Rādopi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassāya athopatāyante. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā pahirupāsanti. Tassa dijjaphalā rukkhā nānādijagaṇāyutā. Mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi. Evaṃ jīvakavassettha gatho goṭṭhavacittako. Kukkuttakā kulerakā vane pokkharasatakā. Sukhasālikasassettha daṇḍamāṇavakāni ca. Sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā kosarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhulaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāyañca namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyārakkhā. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vuttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya ca. Yassa kassaci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhaparissajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbaparissajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍaparissajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgaparissajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya āḷakamaddhāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ apisuṇaṃ mārisa amanussaṃ. Anaveyyaṃ pinaṃ kareyyuṃ avivayhaṃ apisuṇaṃ mārisa amanussaṃ. Attā hi pi paripuṇṇā hi paribhāsā hi parivāseyyuṃ apisuṇaṃ mārisa amanussaṃ. Niccaṃpi pattaṃ sīsene koceyyaṃ apisuṇaṃ mārisa amanussānaṃ. Tathāpi samuddaṃ pāṇiyyaṃ. Santi mārisakha amanussā caṇḍaruddhārabbasā. Khīṇeva mahārājānaṃ ādiyantaṃ. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyantaṃ. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantaṃ. Eko te mārisakha amanussā. Mahārājānaṃ avaruddhānam vuccantaṃ. Seyyathāpi mārisakha rañño māgadhassa vijite corā. Khīṇeva rañño māgadhassa ādiyantaṃ. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyantaṃ. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantaṃ. Eko te mārisakha mahācorā. Rañño māgadhassa avaruddhānam vuccantaṃ. Evameva kho mārisakha santehi amanussā caṇḍaruddhārabbasā. Khīṇeva mahārājānaṃ ādiyantaṃ. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyantaṃ. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantaṃ. Eko te mārisakha amanussā. Mahārājānaṃ avaruddhānam vuccantaṃ. Yo hi koci mārisakha amanusso. Yakkho vā yakkhiṇī vā. Yakkhaputtako vā yakkhaputtikā vā. Yakkhabhāvamatto vā yakkhaparisajjo vā yakkhapacāro vā. Gandhabbo vā gandhabbī vā. Gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā. Gandhabbabhāvamatto vā gandhabbaparisajjo vā gandhabbapacāro vā. Kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā. Kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā. Kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍaparisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā. Nāgo vā nāginī vā. Nāgaputtako vā nāgaputtikā vā. Nāgamahāmatto vā nāgaparisajjo vā nāgapacāro vā. Pasuṭṭhacitto. Bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā. Upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā. Gacchantaṃ vā anugacceyya. Ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya. Nisinnaṃ vā upanisīdeyya. Nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ. Senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ. Ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti. Ayaṃ yakkho āvi bhavissati. Ayaṃ yakkho viheteti. Ayaṃ yakkho viheteti. Ayaṃ yakkho hiṃsati. Ayaṃ yakkho vihiṃsati. Ayaṃ yakkho namuccatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kiṃ kaṃsu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato puṇṇako karatiyo kuḷo jīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppaketo ca hirinitte ca mandiyo pañcāladaṇḍo kāḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho maṇimāni carādhiko ato serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravhitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti. Ayaṃ yakkho āvisati. Ayaṃ yakkho heteti. Ayaṃ yakkho viheteti. Ayaṃ yakkho hiṃsati. Ayaṃ yakkho namuccati. Ayaṃ kho sā mārissa aṭṭhānāṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ vuttiyā rakkhaṇāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ mārissa gacchāma. Bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāya āsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantarathāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāya āsanā appekkacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantarathāyiṃsu. vadaniyaṃ kataṃ saraṇiyaṃ vītisāretvā tattevaṃ tiradhāyiṃsu. Pubbe kacce yena bhagavā enañjaliṃ paṇāmetvā tattevaṃ tiradhāyiṃsu. Pubbe kacce nāma kattaṃ dhāretvā tatte